إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Parmi bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn ver nou, ser frer, zour Qiyama, kot vreman sakenn pou kone, sakenn pou gagn so traka, sakenn pou atann zis le pardon d'Allah, se konsernan bann temwin. Ki nou pe rod dir par bann temwin? Ou kone, ena kiksoz nou fer, nou, noumem, nou gard li pou nou. Si mo avoue li, swa li pou mwa, swa li kont mwa. Me aster, kan li pe vinn dan enn bon kiksoz, mwa, antan ki enn insan, nou ena tandans parfwa fer serman ki pa tro rekomande. Kone dan din, an pasan, nou dir li, souvan nou trouv boukou dimoun koze, zot dir, "Allah tande, mo pe dir twa, mo pa pou koz twa manti. Wallahi, mo ta." Pa rekomande sa, hein? Okontrer, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Soura Qalam, "ولا تطع كل حلاف." Pa ekout enn ki fer tro boukou, tro serman. Allah dir nou pa ekout sa kalite dimoun la. Ou sav ki fer ena serman dan din. Serman dan din, se dan kote lakour, dan kote legal. Pa kan nou pe koze, nou de, kot to sorti la, ou sot anba. Non, Allah tande, mo sot anba la, be, tou kiksoz to met Allah tande ladan. Okontrer, ena parmi bann savan, Imam Shafi'i, rahimahullah, li dir, "Mo fer serman lor nom Allah, ki zame mo'nn fer serman avan." Li dir, "Mo fer serman lor nom Allah, ki zame mo'nn fer serman avan." Sa pou montre nou ki se pa enn kiksoz ki vinn kouraman dan nou, dan nou bann koze. Nou retourn. Donk, enn temwin, se enn kiksoz ki ase, ase sansib. Dan Soura Qiyama, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره." Insan, dimoun, li pou enn temwin kont limem, mem si li pou prezant exkiz. Kalkile, be, kouma mo temwin kont mwa, mwa? Mo temwin pou mwa, pa temwin kont momem. E pa dan lakour lor later, dan tribinal Allah. Vedir, si mo temwin kont mwa, mo pe ogmant mo sans pou gagn lanfer. Kisannla ki pou fer sa? Kouma li ete sa? Letan nou get dan Soura Yasin, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون." Azordi nou met sele lor zot labous. Zot lame pou koz ar nou, ek zot lipie pou dir ki zot inn fer lor later. Sa ayat la explik ki Allah finn dir nou dan Soura Qiyama. Vedir kan pou temwagn kont nou, se pa nou labous ki pou koze la, se sa bann lezot manb lekor ki nou'nn servi pou dezobeir Allah. Sa ki pou koze aster. Nou pou kapav anpes nou lame koze? Nou pa pou kapav anpes li koze. Zis nou labous ki nou kapav anpes koze. Donk sa se enn bann fason ki montre nou ki nou bann manb lekor, zot mem temwagn kont nou. Me selman li reste, ser frer, bann bonn aksion osi parey selman. Bann bonn aksion, kan ou servi enn manb ou lekor, zour Qiyama, li temwagn pou ou. Enn fwa ki mo'nn aprann sa, mo esey o maximum ogmant mo temwagnaz avek mo lekor mem. Kifer? Parski kan mo pe fer enn bonn aksion, premie lekor ki temwagn li, se momem. San konte ki ena anz pe ekrir li, ena bann lezot manb ki temwagn pou nou. Sa, ou kone kouma ou konpran li? Kan nou pe lir Koran, anz pa ekrir nou pe lir Koran? Anz ekrir. Me selman li reste zour Qiyama, Koran la vini dir, "Oh Allah, pa pini li parski li ti pe lir mwa." Ou get sa intersesion ki li fer la la? Ou get sa temwagnaz ki li vinn fer la? Malgre ki dan nou liv bonn aksion, inn ekrir nou lir Koran. Me selman li vinn enn plis pou nou. Kifer nou pe koumans dan sa fason la, ser frer? Ou get sa lame la? Sa lame la, paster, on dire nou pa rod lasians kifer li diviz kouma, bliye tou sa la. Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou li, sirtou lame drwat, pa ve dir lame gos pa Allah ki'nn donn nou, sirtou, sirtou lame drwat, se enn de bann fason ki nou servi li pou ogmant nou temwagnaz zour Qiyama. Prosenn etap ki vini kan enn dimoun fini fer namaz, se sa etap ki asize, sa ki nou dir li fer so tasbih. Li fer so tasbih. Ki vedir fer tasbih? Sabbaha yusabbihu vedir glorifie Allah. Pou enn dimoun li glorifie Allah, fodre li rekonet de kiksoz. Enn, Allah li san defo, ek deziem, Allah li parfe. Fodre li rekonet sa de kiksoz la. Kan enn dimoun pe dir Subhanallah, an enn sel mo, li pe dir, "Oh Allah, to san defo ek to parfe." Zis avek sa mo la. Depi sa mo la ki nou gagn tasbih. Kifer? Parski tou bann lezot mo ki vini aster, tou bann lezot fraz ki vini, tou bann lezot zik ki vini, Alhamdulillah, Allahu Akbar, la hawla wa la quwwata illa billah, tou sa la, fodre ki Rab la, li san defo, fodre ki li parfe pou nou dir tou sa la pou li. Kan nou pou dir, "Oh Allah, tou eloz pou twa," fodre li a laperfeksion. Lerla nou dir li tou eloz pou twa. Kan nou pou dir li Allahu Akbar, fodre li parfe, ki pa pou ena nanye ki pli gran ki li. Se pou sa ki le mo, nou apel li tasbih. Tasbih, se kwa? Se enn de bann fason ki lapersonn pe montre ki so Rab li san defo e li ki parfe. Donk, kan nou regete aster, kan enn dimoun pe lir Koran, nou dir li pe fer tilawat Koran. Sa se laksion. Me selman, enn tasbih, sa wi non? Se enn fason ki li montre ki Allah li san defo e Allah li parfe. De la, kan nou reflesi aster, kan nou pas lor bann ayat ki dir nou, "Yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ard." Tou sa ki ena lor later, tou sa ki ena lor lesiel, zot fer tasbih, zot fer tasbih Allah. Tasbih Allah se kwa? Zot kapav pe dir Subhanallah, zot kapav pe dir Alhamdulillah, zot kapav pe dir Allahu Akbar, zot kapav pe dir La ilaha illallah. Tou sa la kapav zot pe dir. Me selman sa ki sir, zot pe fer tasbih Allah. An dot mo, zot rekonet ki zot ena enn Kreater ki pena defo, ki parfe. Apartir de la, ser frer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou nou fer tasbih. E sa, alhamdulillah, nou konn li, vedir 33 fwa Subhanallah, 33 fwa Alhamdulillah, 33 fwa Allahu Akbar. Vedir 33, 33, 33. Ok. Ki premie kiksoz nou aprann? Premie kiksoz ki nou aprann, se kifer inn swazir zis sa trwa la? Pourtan ena komie avan? Nou'nn pran zis sa trwa la, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Parski kouma sak fwa nou rapel noumem, nou fek fini fer enn ibadat namaz. Nou ena pou resorti pou al dan nou lavi mondenn la. Kone din pa montre nou kan to fini fer namaz, to kontign asiz dan masjid, to bien to, non, sa dizon dan Ramzan, sa dizon kan to res i'tikaf. Me selman kifer Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, zour Jouma, "فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله." Kan namaz fini, retourn travay, retourn travay. Fane lor later, retourn dan to travay, twa. Kone parfwa nou kapav, gete enn kout, mo pe prese, pe al rod dunya la. Abe Allah mem ki'nn dir al rod dunya la. Fodre pa nou pans koumsa. Twa to imam, twa to pe res dan masjid, ok, to ena to travay pou twa. Me selman fodre pa to panse li pe mal fer kan li pe al travay vit-vit la, hein. Se enn lord depi Allah mem sa. "فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله." Al rod faver Allah, faver Allah se so travay. Donk, fode pa nou panse ki, get sa, e bann ena sans, hein, zot vini fer dimans, zot ankor perdi, mwa, mo bizin al travay vit, vit. Non, sa si enn faver, hein. Sa si se enn ibadat, to pe al travay vit, vit. Donk, kifer sa trwa la vini premie? Subhanallah. Se kouma nou finn dir la, li mem ki anglob tou. Li mem ki vinn sa parol ki montre sa Rab la, li san defo ek li parfe. Deziem, nou bizin dir Alhamdulillah 33 fwa. Alhamdulillah. Alhamdulillah kifer? Kouma nou ti pran semenn pase, Alhamdulillah, se enn de bann fason ki enn dimoun, li remersie ek li fer eloz Allah. Toulede vinn dan enn sel mo. Kan enn dimoun dir Alhamdulillah, li pe remersie Allah la. Kan li pe dir Alhamdulillah, li pe fer eloz Allah. Toulede vinn dan enn sel mo. Vedir apre namaz, 33 fwa mo ena pou rekonet ki mo Rab li san defo ek li parfe, 33 fwa mo ena pou fer so eloz e mo remersie li. Mo remersie li kwa? Premie kiksoz ki mo remersie li, li pe ed mwa pou resi terminn sa bann ibadat la. Trwaziem ki vinn avek nou, vedir, dan premie ki finn swazir sa, se Allahu Akbar. Ser frer, ki vedir Allahu Akbar? Allah pli gran. Rekoz ar momem. Si mo dir Allah pli gran, sa lemond ki nou viv la, sa problem ki mo ena la, sa malad ki mo ena la, sa det ki mo ena la, sa difikilte ki mo ena la, tousala, tousala, devan Allahu Akbar, ki li paret? Allah pe prepar mwa sikolozikman, to sorti to al deor aster. Kone tou sa ki to pou trouve la, li tipti devan to Kreater. Tou tipti, parski to'nn ranforsi tomem, to'nn ranpli to tank, to'nn ranforsi to iman, to'nn res dir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ou kone kan ou dir enn kiksoz enn sel fwa, answit ou amenn lezot kiksoz, ou kapav bliye premie la. Me la kan ou res ale mem, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ou res dir sa 33 fwa. Letan ou sorti, ki kiksoz ou panse kapav pli gran aster? Ou trouv lefe ki sa fer lor ou? Ou retourne, ou al ninport ki kiksoz, ninport ki sitiasion vinn devan ou, ki ankor so dan ou la? Mo fek dir la, mo Rab ki pli gran, Allahu Akbar, vedir sa kiksoz la ki ete li, li tipti. Sa se enn de bann rezon ki fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amenn sa trwa la. Li terminn le tou par li dir nou, dir, La ilaha illallah, wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sa ki nou pran, inshallah, vandredi, me dernie kiksoz ki nou aprann pou azordi. Nou ti koumans avek nou lame. Letan nou gete lor nou sink ledwa, esey servi zis lame drwat. Pa vedir ki nou pa servi nou lame gos, si arive nou pou bliye. Lor enn ledwa nou ena trwa mark. Vedir si nou servi nou de lame, Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. 3 fwa 10, mo fini ariv 30. Mo net refer ar enn ledwa, mo fini 33 anplas. Vedir mwa, mo net asize apre namaz, mo koumanse Subhanallah, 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 Subhanallah. Mo ale koumsa, pou mo 10 ledwa, mo fini fer 30, mo net fer pou enn sel ledwa, mo ariv 33. Mo ariv 33. Me ki kiksoz ki vinn mo de lafin, ser frer? Donk, mo kone 33 fwa Subhanallah, 33 fwa Alhamdulillah, 33 fwa Allahu Akbar. Me kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn nou lapermisibilite, mem si to fer 10, li kont pou twa. Zis pou nou pa perdi sa. Mem nou fer 10. Kone parfwa, nou ena bann responsabilite. Kapav la, nou pe koze, kapav lakaz bann la pe atann nou, aster dipe amenn lakaz pou manze la. Nou pe atann pou nou, nou ena bann responsabilite. Be kouma namaz fini, mo pou ale e mo pa resi fer sa. Fer zis 10. Fer zis 10, ou gagn rekonpans 33, me pa rat li selman. Me pa rat li. Parski sa bann tasbih la, se pa bann ibadat ki, apre enn semenn, tel namaz mo ti fer tasbih, aster mo rekoumans fer li. Li pa pou vinn parey. Donk, an servan nou lame, nou fer nou tasbih, e sirtou, kouma nou dir, ser frer, reflesi, medit lor so signifikasion, e mem si arive nou trouv ki nou enn tipe dan lebezwin, kanmem nou pa resi amenn 33, amenn 10, me pa rat okenn tasbih apre bann namaz, e inshallah vandredi, pou nou dernie bout konsernan bann azkar apre namaz, parski lot semenn, inshallah, bann frer, nou koumans par saki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam touletan li finn fer, se ki a lapros di mwa Ramadan, touletan li rapel so bann konpagnon de sa mwa la. Apartir lot lindi, inshallah, nou dir bien, vedir kan nou pe dir lot lindi, nou pou ansegn avek mardi, zedi, vandredi. Vedir apartir lot lindi, nou pou ale toulezour, ki fer zis lakoz lapros di mwa Ramadan, inshallah. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.